Ah, ma ùn v'hè chè vo avete belle mane. Credi? Ah, iè, sò magnifiche. Devenu mette in valore ciò ch'elle toccanu. Ah, iè. Mettitele nant'à u screnu di l'urdinatore per vede. Oh, magnificu, incredibile! Ah, iè, ma hè pienu di grassu. Ah, micca di barra. Avete male, nò? Allora, piantate di manghjà i chips tutta a ghjurnata. Dopu, mettite e dite dapertuttu è hè pienu di grassu. È dopu, tocca à mè à pulì. Ma sò miraculi! Vabbè, ma micca manghjà e ravanette, nò? Alors, ça va ? T'en es où ? J'en suis à la rubrique tourisme vert. Ah, c'est bien. C'est-à-dire ? Ben, c'est pour inciter les touristes à venir visiter l'exploitation. Comme ça, eux, ils ont l'impression d'apprendre quelque chose. Ouais. Et moi, je vends les produits. Ah, c'est bien pensé, ça. Bravo, hein. Ouais. Et tu as rédigé ça comment ? Ah ben, j'ai essayé d'être poétique. Poétique, j'adore. Je peux voir ? Ouais. Alors. Venez rendre visite à notre beau troupeau. Bon, ça commence. Nos chèvres vous laisseront délicatement presser leurs jolies mamelles, d'où s'écoulera un lait tiède et onctueux. Vous caresserez leur jolie croupe et sentirez leurs sensuels effluves. Vous pourrez vous laisser sucer les doigts par les cabris et vous tâterez avec un plaisir sans égal les cornes fermes et viriles de nos plus beaux mâles. Ouais. Quoi, c'est pas bien ? Ah si, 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 c'est bien, ouais. Pour un porno. Ah oui, non, parce que... Oh, po sarai prontu, nò? Oh, quì dicenu per entre i pumpieri vuluntariu ci vole à fà 10 pompe. Sò Luigi. Ah, o chì Ghjorghju ti ne face 150. Allez, allez, chjama, chjama, ùn perdimu tempu, allez. Oh, cumencia per 10 è po dopu chjamemu, allez. Ah, eh. Sì prontu? Allez, una. Chì faci? Chjama i pompieri. Fanne torna nove, dopu chjamemu da dui. Chjama i pompieri, mi sentu male. Allez, recalez, o cagnetta. Cara cum'ella hè cummuvente ssa storia, ssi decori è ssi cumedianti, ti si pari d'esseci. Mi strughje u core. Mona? Iè. Ghjè a publicità. Eh bè, meziornu. Oh, u manghjà hè prontu, eh? Ah. Induve erate? Eh bè, sò andatu à fà duie legne, une poche d'erbette, è stasera mi facciu una piccula salsa. Va bè, fate legne, a cucina. Ùn avete bisognu di mè, nè? Ah, iè, quantunque. Site sicuru? Bella sicura. Vedi, tù sì cum'è un canucciu, vedi? Ah, iè? Spiegate appena. Eh bè, i canucci ùn ghjovanu à nunda, ùn hè vera? Ah, iè, hè vera. Ùn ghjovanu à nunda. Allora. Ma? Ma cosa? Ma cuntinuate. Cuntinuà cosa? Sò cum'è i canucci. Ùn ghjovanu à nunda, ma? Bè, ma nunda. Hè finita. Ùn ghjovanu à nunda. Ma quì ci hè unu chì hà dettu, si le femme étaient bonnes, Dieu en aurait une. Diu ùn hà micca moglie cum'è noi. È allora tù ti pigli per Diu? Nò, vogliu solu dì ch'ellu hè figliu cum'è noi. Uff, hè ancu appena baullu, perchè eiu, s'eiu puderi di Diu, viderai. Eh, merda, stu piccione di merda, vedimi custì. Què hè per via chì t'hai parlatu male d'ellu, eh. Ma infine, u vogliu ringrazià quantunque. Dinù, ringrazierà per u fattu chì stu culombu m'hà impiastratu u pantalone, vedi? Nò, per ùn avè fattu e vacche cun l'ale. Salute à tutti! Una piccula video per prevenevi di a prossima presentazione di u nostru spettaculu, A Zeza, u 22 ind'è Mimì. Vinite cum'è vo site! Chì fai quì? Una piccula video per u mo attellu di teatru. Sì vistuta cum'è un saccu! È daretu à tè hè bruttu! O Luisa, e rete suciale hè a guerra, eh? T'anu da scempià, tintacciu! Ùn aghju micca da fà mi bella per una video di prumuzione. Voli ride o chè? S'elli ùn fideghja micca a to video sana sana, a ghjente ùn vene à vedeti. Quì, dopu à 2 seconde taglianu. Ci vole à vesteti, chì tù sia più entusiasta, ben pettinata, cum'è à mè, vedi. Ma ùn sò micca d'accordu. Hè ciò ch'o dicu chì interessa a ghjente. Quantu like hai avutu à l'ultima? Dui. Tù è mamma.